Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit. Melissa Saint-Pierre inn realiz enn explwa dan sanpiona dimond veteran dan zido. Li finn dekros meday dor dan kategori 40 an. Moris finn osi disting li dan lakwizinn ek li finn ranport premie pri Bocuse d'Or Afrik ki finn fer dan Marok sa wikenn la. Sant tretman kanser dan Solferino inn konplete a 98 poursan. Enn anons ki finn fer par minis Kailesh Jagutpal, sete pandan enn konferans depistaz kanser kolon azordi dan Flic en Flac. Lor plan internasional, bann frap ris inn koup anouvo alimantasion an elektrisite ek delo dan Kharkiv. Mersi ou pe swiv nou depi kot ou. Bon nouvel pou Moris, Melissa Saint-Pierre inn realiz enn explwa dan sanpiona dimond veteran. Li finn dekros meday dor dan kategori 40 an. Se enn gran premie pou zido morisien. Moris finn osi disting li dan lakwizinn ek li finn ranport premie pri Bocuse d'Or Afrik ki finn fer dan Marok sa wikenn la. Kritesh Alkori inn rant Moris avek so trofe. Moris ek Marok pou reprezant kontinan afrikin dan Bocuse d'Or ki pou fer dan Lyon an zanvie 2023. Le Bocuse d'Or d'Afrique, li an ter morisienn, li inn ariv dan lame de Kritesh Alkori, ki finn rantre zordi avek enn parti delegasion. Li finn et aplodi e aklame par so bann per dan enn manier partikilie. Se dan Marok ke Moris finn al sers so kalifikasion pou lagrann final a Lyon an zanvie. Bien fier pou ranport sa konpetision la. Me kot nou ti ete, se zis enn dezer kot nou ti ete laba. E enn latant ki'nn monte dan enn dezer, fer bann lakwizinn an dezer, sete exsepsionel, ki nou pa ti atann. E tou lekip ki nou ti ena, nou ena set lekip, tou set lekip inn vini, inn prepare, zot tou inn fer zot zefor. Nou resi konbat avek tou, nou gagn bann ti tips. So fami ti la, le sef Alkori ti touzour anvi reprezant Moris. Tre fier, se enn gran moman e osi pou Kritesh, se enn parmi so bann rev ki'nn realize e li ena boukou pou arive. Moris finn bien defann li ek finn sirprann bann Marokin ki finn klase deziem deryer nou bann reprezantan. On est arrivé, ils nous ont vu arriver plutôt pour cette Coupe Afrique comme un petit peu des outsiders, comme une petite île dans l'océan Indien. Ils nous ont pas vu arriver en fait. On était super préparés. On a fait un travail en amont qui était assez considérable, énormément d'entraînement, beaucoup, beaucoup d'heures de travail passées. Il faut être très précis, il faut être très, très fort. Et Kritesh, il se prépare depuis des années. C'est pas en une semaine qu'il s'est préparé. Ça fait des années que ça dure. Moris pe prepar li donk a lagrann final o Marok. Le zeni Morisien finn sirprann bann Tinizien ek bann Marokin, bann abitie a sa konkour la. A Lyon, Moris pou kont bien fer bann etinsel. Dan Moris, 50 poursan bann dimoun ki finn gagn kanser kolon inn desede de sa maladi la. Ant 2014 ek 2020, plis ki 1900 Morisien inn touse par sa maladi la. Bann exper depi Rwayom Ini inn partisip a enn konferans depistaz kanser kolon azordi dan Flic en Flac ki ena pou obzektif diminie to mortalite. Minis Kailesh Jagutpal finn osi anonse ki sant tretman pou kanser dan Solferino inn konplete a 98 poursan. Ant 2014 ek 2020, bann ka kanser kolorektal a Moris finn ogmante. Plis ki 1900 zom ek fam morisien finn atin par sa maladi la pandan sa peryod la. Bann pli touse, se bann dimoun ki ena plis ki 50 an. Me bann zenn osi kapav devlop sa maladi la. Nou bann exper pe vinn depi Langleter, ena sink exper. Enn ladan, nou ena enn profeser lepidemiolozi e Cancer Registry ki donn bann informasion o gouvernman pou dir ki laz nou bizin fer depistaz, ki frekans nou bizin fer depistaz. La plupart ont plus de 50 ans, mais il y a aussi des jeunes qui peuvent avoir le cancer du côlon. Bann pei ki finn introdwir enn sistem depistaz efikas finn trouv zot to mortalite diminie. So at this conference, I'm initially going Pandan sa konferans la, nou pou gete kouma nou kapav invit bann Morisien fer bann tes depistaz e kouma transmet bann linformasion o departman koloskopi. Invite people, how we invite people into the program, the tests that we use. And colonoscopy is a very powerful tool. Koloskopi enn outi inportan pou deteksion kanser kolorektal, me osi pou deteksion bann kondision prekanserez. Nou pou kapav anlev bann polip avan ki zot devlope, kouma mezir prevantiv. Prevent cancer from occurring as well. Prezan pou lokazion, Minis Lasante Kailesh Jagutpal finn afirme ki New Cancer Hospital, Solferino, finn konplete a 98 %. Le centre de cancer à Solferino, li deza, le batiman, linfrastriktir, li deza konplete, preske konplete, 98 %. E la, mintnan, le minister pe fer lakizision bann ekipman. Enn lopital kanser koumsa pou ena plizier bann ekipman sofistike. Ziska lane prosenn, nou gagn bann ekipman e biensir, lerla nou pou met lopital an operasion. Ekip exper Rwayom Ini pou diskit lor mwayin pli efikas pou redwir disi 10 an to mortalite a Moris, ki azordi 50 %. Sa pou pran 2 a 3 an pou met an plas enn plan depistaz. Enn fenomenn mondial ki pe afekte tou bann lekonomi atraver lemond, dolar amerikin li an gran demann. Sa lamone la, li'nn ranforse anviron 11 % depi koumansman lane. Enn bann reperkision akoz lager ant Ikrenn ek Larisi. Enn linpak ki finn koze dan lemond antie, sirtou Moris, akoz tou nou bann inportasion fer an dolar. Malgre sa, Moris pou kontigne res rezilian alor ki sertin pei pe soufer dan lasenn distribision. Tanto a parite avek lero, tanto lezerman andsou, dolar amerikin pe kontigne apresie. Se prinsipalman kriz riso-ikrenien ki finn deklans enn apresiasion inisial de dolar par rapor a bann lezot deviz. Nou kone azordi ke Linion Eropeenn pe fer fas a enn energy crisis. Sa li fer ki Lezetazini, so bann exportasion osi pe ogmante, parski li pe benefisie de sa switch depi inportasion eropeenn. Alor, kan nou konpar le dolar avek tou sa bann lezot foreign currency, nou trouve ke le dolar pe gagn par rapor a sa apresiasion ki pe ena. Konsian de sa eta de soz la, bann operater ekonomik dan Moris pe esey adapte fas a lasitiasion. Se leka pou Silverline Services Limited. Se enn sosiete ki oper dan domenn lozistik, li kouver komers internasional ek rezional. Nou'nn remarke bann personn ki ti pe inport bann pli gran kantite, mintnan zot diminie zot volim dinportasion. Erezman, souvan nou aprann ki Labank Santral pe intervenir pou kapav stabiliz le dolar e pou kapav ena dolar disponib osi. Afzal Delbord, li osi prezidan lasosiasion bann kourtie dan dwann, e li panse ki malgre sitiasion ekonomik difisil dan lemond, Moris pe kontigne fer prev de rezilians. Mwa, mo trouv nou tre rezilian, parski ou pou trouve kan ou rant dan sipermarket, pena letazer vid. Dimoun la kapav pe aste mwins, dimoun pe rod meyer marse, se vre, me letazer pa vid. Mo gagn kominikasion o nivo internasional ar mo bann koleg, ena bann sertin lezot pei, koumadir, zot letazer dan sipermarse, li pa osi abondan ki kouma dan Moris. Basic necessity pa manke dan Moris. Me konsomater pou bizin konpran ki fenomenn se mondial. Bizin note ki bann inportasion zot fer pou laplipar an dolar, alor ki nou bann reset exportasion zot dekline prinsipalman an ero. Or, kouma anonse dan dernie bidze, enn sant konpansasion pou mone sinwaz renminbi ou yuan pou met an plas dan Moris biento. Li pou fasilit tranzaksion komersial ant Moris ek Lasinn, seki pou kapav redwir kou e ogmant rapidite bann tranzaksion transfrontalier ek aport bann reveni non neglizab a lekonomi Moris. Gras a bann nouvo teknik resers ek analiz, MRA pou kapav detekte bann frod. Bann ofisie pe swiv enn formasion an sa sans la. Bann exper dan Forum Administrasion Fiskal Afrikenn inn fer deplasman pou sa atelie de travay la. MRA propoz azordi plizier servis elektronik. Par konsekan, li resevwar boukou bann done, notaman pou bann deklarasion dinpo ek osi bann asa. Me kouma pou analiz an profonder sa bann done la, pou kapav detekte bann deli kouma linvazion fiskal? Sa bann exper depi Forum sur l'administration fiscale africaine la, aktielman zot pe form bann ofisie depi MRA lor bann nouvo teknik investigasion ek analiz de bann done. We are going to be focusing Nou pou konsantre nou lor devlopman bann kapasite analiz bann done de linite ki zer bann risk fisko, konstriksion enn baz de done ek bann teknolozi adekwa. Nou anvi ed zot pou zer bann risk de manier plis analitik. Nou pou ede egalman pou idantifie bann tandans ek bann sema dan evazion fiskal. Evade tax. Sa formasion la, li pe reyinir enn vintenn manm MRA. Nou gagn informasion depi labank, nou gagn informasion depi NTA, loto, asa loto, asa terin, bann building permit, e nou fer seki nou apel data matching. Par exanp, pou enn salarie, komie inn deklare dan so return, nou konpar li ar komie so anplwayer pe dir. Me data analytics, se boukou plis al fer bann analiz, bann modelling ki nou dir, pou kapav uncover tax evasion. Enn formasion 5 zour ki pe fer ant le 12 a le 16 septam dan Port Louis. Mahatma Gandhi, an kolaborasion avek Tourism Authority, inn met an plas bann kour pou rehos nivo bann gid touristik dan pei. Azordi, sa bann gid touristik la inn resevwar zot sertifika. Moris, li res enn de bann destinasion prefere de bann touris de lemond antie. Pou dekouver pei, bann vakansie souvan zot pran servis de bann gid touristik. E sa bann gid touristik la, zot partaz zot konesans de bann plas, de nou kiltir e bann koutim lokal pandan bann vizit gide e bann exkirsion. Enn konesans ki bien an demann. This course is really very professional, especially I'm come from China. Se enn kour profesionel e mwa, mo'nn vinn de Lasinn. Donk, sa kour la finn ed mwa a konpran kouma atir bann touris sinwa dan Moris. Touris, wi, ils intéressent surtout comment les gens y vivent. Et ils intéressent surtout au niveau de la culture. Ils intéressent aussi par rapport les sites historiques. Pour l'expliquer, on parle créole, on parle anglais, on parle français, mais plus d'où ça vient notre origine à nous. Et ça fait partie de notre culture. Vi ki nou ena anbasader de Moris mem, e fason nou parle avek nou klian, fason nou donn bann linformasion, e li vreman ed bann klian e vreman ed nou osi a anrisir boukou an plis de plis pou nou mem. Mo konsider mwa enn mision pou mwa, si mo resi sirkil sertenn panse ki mo'nn gagn ladan. Dapre bann akter de sa sekter la, profesionalism, kominikasion e konesans de listwar, zeografi, de lar ou ankor de bann lang etranzer, li res enn lakle pou kapav ena enn experyans touristik reisi, kot vinn nesesite pou form bann akter de sa sekter la. Linstiti Mahatma Gandhi e Tourism Authority, avek sipor finansie de Linion Eropeenn, finn lans enn kour a lintansion de bann gid touristik. Nous avons essayé aussi d'emmener une dose de tourisme durable qui est très important pour notre destination et aussi pour tout ce qui est dans le monde aujourd'hui par rapport avec l'environnement, le côté social et le côté culturel. Nous avons formé jusqu'ici pas mal de 3300 opérateurs, que ce soit à Maurice et à Rodrigues, dont font partie aussi les guides touristiques avec la collaboration du MGI. Enn kour tre inportan, mandatory mem pou tou le gid, pou ki zot kapav gagn zot lisans. Donk, nou invit tou le gid a Moris pran lintere e osi vinn swiv se kour la, ki zot kapav gagn boukou davenir dan le sekter di tourism. These guys are very, they are professional and zot pou explik zot, zot pou dir zot kot pou bizin ale, kouma zot koumans plan zot sezour. Where do we go? Kot nou ale? Il y a beaucoup à visiter à l'île Maurice. Afin pou kapav ofer enn experyans inoubliab a bann touris, bann tour operater konbinn vwayaz ek dekouvert ansam. Dekouvert ki bann touris zot fer atraver bann gid touristik. Bann lexame SC ek HSC inn fini koumanse avek bann eprev pratik pou bann zelev grad 11 ek 12. Bann ki an grad 9 pe antam dernie lign final pou zot lexame NCE. Sa mwa septam la, li mark bann dernie semenn revizion pou bann zelev Grade 9. Mem si finn ena enn long trimes, bann zelev pa'nn aret travay pandan tou lelon de lane. Depuis le début de l'année, je consacre environ 2 heures de temps à la révision et en ce moment, à l'école, on nous fait des petits contrôles juste pour tester notre niveau. J'ai choisi comme, bien sûr, il y a mathématiques, anglais, français et j'ai pris additional maths. J'ai pris accounting, economics, business et la littérature en anglais. Pou bann Grade 11, bann eprev pratik de bann examen SC inn deza koumanse le 9 septam, ek bann eprev HSC inn koumanse sa lindi la. Les révisions se passent à merveille. C'est déjà la ligne droite pour les examens de SC, et avec le soutien des profs à l'école et le soutien familial. Bann ansegnan inn bizin alterne ant bann kour ek bann revizion an lign ek an prezansiel. Enn long parkour ki pou port so frwi. On travaille beaucoup sur les past papers, on est disponible pour les élèves et surtout, je dois vous dire qu'avec la Covid-19, cela nous a permis de rester en contact avec nos élèves un peu plus. Les élèves, elles arrivent à franchir l'étape qui était prévue depuis bien avant. Elles sont plutôt confiantes parce qu'on a bien travaillé durant les cours en ligne et même lorsqu'on a repris en présentiel. Et là, cela leur donne plus d'assurance. Elles arrivent à croire en leurs compétences. Bann examen National Certificate of Education pe demare le 6 oktob ek pe fini le 19 oktob prosin. Bann lexame SC pe fini le 14 novam prosin ek bann lexame HSC pe fini le 17 novam prosin. Serkey Larenn Elizabeth II inn ariv dan pale Holyrood House yer. Lerwa Charles III ek larenn konsor inn al dan Parlman Britanik azordi kot Lerwa Charles III finn adres li a Lasanm. Apre sa, koup rwayal finn al Edinbourg pou enn prosesion ziska lakatedral Sin Zil kot serkey larenn pou repoze pandan 24 er. Mardi swar, serkey larenn pou transporte an avion pou al Londres. Apre enn vwayaz 6 er yer, serkey Larenn Elizabeth II finn ariv dan Holyrood House. Se enn pale ki sitie dan Edinbourg, se rezidans ofisiel monark an Ekos. Ti ena enn lafoul konpakt ki finn mase pou asiste larive konvwa ki transport lekor de la souvrenn. Sa konvwa la finn fer pre 300 kilomet dan lakanpagn ekosez. Lerwa Charles III finn al dan Parlman Britanik azordi pou resevwar bann kondoleans bann prezidan de de kote de Lasanm. Monark, akonpagne de larenn konsor Camilla, finn adres a Lasanm de Lords ek Lasanm de Kominn. We gather today in remembrance of the remarkable span of the Queen's dedicated service to her nations and peoples. Le koup rwayal finn al Edinbourg. Enn prosesion finn fer toutolon du Royal Mile, grande avenue de la Vieille Ville, ziska katedral Sin Zil, kot lekor larenn pou repoze pandan 24 er apre enn servis relizie. Mardi swar, serkey Larenn Elizabeth II pou transporte par avion pou al Londres. Merkredi 14 septam, serkey pou al dan Westminster Hall, kot bann Britanik pou kapav rann enn dernie omaz a zot larenn pandan 4 zour, 23 er lor 24. Lor plan internasional, apre plis ki 200 zour, bann frap aerienn pe kontigne an Ikrenn. Frap ris inn koup anouvo alimantasion an elektrisite ek delo dan Kharkiv. Bann servis irzans pe travay pou retablir lasitiasion. Anou get nouvel letan. Aswar letan pou korek, demin letan pou zoli, sof avek bann lapli lor bann oter boner gramatin. Soley pe leve demin 6 er 8 ek li pou al dormi 18 er 4. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.